Акаҭран ақәҵаразы аусура хацыркуп аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, иагьазоужьуп 30 миллион мааҭ инацны. Иазгәаҭаны ирымоуп 3 километрак рҟынӡа амҩа аҟаҵара. Акаҭран ажәпара 7 сантиметрак ишьҭырхзар, амҩаду аҭбаара 4 метрак иреиҳам. Аҭыԥантәи анхацәа уи ргәы иалоуп, ирҳәоит, даҽа метрак иадамхаргьы иацырҵазҭгьы аивысра еиҳа ишыманшәалахоз. Ус ибзианы иқәырҵоит, уи азынгьы ҭабуп, аха метра бжак аҟара ацырҵазҭгьы, машьынак еивысуан, иԥшӡаӡа иҟалон, ибзианы иҟалон ауаа рзынгьы, амашьынақәа рзынгьы. Иахьахәҭоу аҟынӡа инаргар, зынӡа ибзиахон. Убри аан Аԥснымҩа аиҳабы Борис Ашьба иазгәеиҭеит, уажәы акаҭран ақәҵара иахьаҿу ақыҭамҩа аҭбаара ашәагаӡагақәа ишрықәшәо. Ақалақь ианазааигәахалак, амҩа еиҳа иҭбаахоит. Иҳәатәуп, адыгаа рымҩа акаҭран ақәҵара иалагаанӡа араҟа аҭагылазаашьа шыуадаҩыз, ажрақәа рацәан, ақәа уцыԥхьаӡа аҳәынҵәа еизон. 30 шықәса инареиҳауп амҩа аиҭашьақәыргылара амбыжьҭеи. Абар шьҭа уи ианалыршаха, араҟа есыҽны аусурақәа мҩаԥыргоит. Акаҭран ақәҵаразы амҩа аздырхиоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥснымҩа аусзуҩцәа. Ара иуҳәозар, иҟазҵо ҳауп. Ачара змоу дара роуп, абра инхои, УКС ҳәа ыҟоуп, кабинет министр. Урҭ азадание ҳарҭоит иҟаҳҵара. 4 метрак аҭахума, 4 метрак уҳәа. 5 метрак аҭахума, 5 метрак. Ара инхақәоу ишәырҭбаа рҳәаргьы ҳа ҳзыҟаҵаӡом. Хымш ирылагӡаны ишьҭарҵеит 800 метра. Ргәы иҭоуп амҩа хадаҟынӡа анагара. Амҩа аҟаҵара хацыркуп аладатәи иашҭхәа. Аԥснымҩа ахаҭарнакцәа ирҳәоит аусурақәа рхыркәшара шазгәаҭо ҳазну ашықәс аԥҵарамзазы. Иҳәатәуп уажәнатә амҩа наҟ-ааҟ абордиурқәа рыла реиқәыршәара шхыркәшоу. Аӡыцрыҵмҩангагагьы аус ӡбоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.